jak żwirek i muchomorek z rusałką przegonili olbrzyma. Wiesz co, muchomorku? Ja do tego tańcowania zrobię jeszcze fujarkę z trzciny. Tok, tok, żwirku, a ja zrobię fujarkę z bzu. Jeżeli chcecie, to ja wam zaśpiewam piosenkę rusałki. Oj, potknęłam się o jakąś skałę. To nie żadna skała, to mój palec. Palec olbrzyma. Że ty, bałwanie jeden, zepsułeś nam piosenkę. Mówiliście coś, wy dwaj krasnale? No to, że nam zepsułeś piosenkę, olbrzymie. O, zepsułem to zepsułem i basta. Teraz ja zagram. Dopiero zobaczycie. Ani się wasz. Będę grał. Będę. Będę. A wy mi do tego zrobicie porządną fujarkę. Bo inaczej popamiętacie. Nie chcecie, żebym wam znowu trochę pośpiewała? Nie no, no pewnie, że nie. Przecież z nami już koniec. Ładni z was bohaterowie. A ja już coś wymyśliłam na tego olbrzyma. Wymyśliłam. To tylko jakieś tam pomysły rusałki. Taka rusałka przecież nie potrafi nic porządnego wymyślić. No, ale na wszelki wypadek posłuchajcie. Tam na polanie stoi żelazny dąb. Z tego dębu możecie spokojnie zrobić fujarkę dla olbrzyma. I właśnie na tym polega mój sprytny plan. Zróbcie tak, jak mówię. No, wszystko to jakieś rusałkowe pomysły. Ale spróbować nie zawadzi. No tak, można by. To popatrzmy. Teraz będzie taka piosenka, której nikt nigdy nie słyszał. Teraz popatrzmy.
Zobaczcie, jak wam poradziłam. Żelazny dąb bowiem przyciąga pioruny jak gąbka wodę. Rusałkowe pomysły, co? No tak. Może byś nam znowu coś zaśpiewała, co? A my zagramy. La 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 la.